Ba stúr a manistúr nuad más macatír ha man áfar chláraga treis reinlí gan chuinge bhuachant. Treis blianta fad is népach an aerót lo craibh na móna bhuachant san chiarór ó háblas a dó. Nún gur champíní rahan na hairn Kerry's Dublin a rúthar le shelbhach mád ar an gurm den tarna bliana sa chéile. Bhí dáid the móra a mala den ceann seo. Agus a machló a ríist, bríd McMaw ní raibh a henim She's let us know an tahrú díanach san díanta ag Tomás McAtee in Shelley Buaicphointí Harnashig Aisling O'Connell agus seo chuin an O'Connell eile Mary stadan si siar eile cool in Council Buailte ag níomh Carmody agus sin pointe gilóte fad ag ban iniuig naomh Ceannais ag Jody comos a cho láidir tapig an dá an seo duine go Hannah Power He sinche spás a chrothú an ruthar fad. Tá sí dul jo na Ceannais Walshinis Lena Dasoig Harrison Trastán Claire Walsh ó Bhaile Vicarbre agus na déise an pointe beag suara chaháin san chuncín bolger leis an gicamach an gháile Mumhan san ag ban chorca gaine níamh ní chuna chúireach an Shelley Cailtice fachta Harnashig na déise tinir a gricin an sa umhránóna Áine O'Neill agus an Shelley Vicky níos á spáscruthe có ró spáscruthe có iad amach dóchuine go duine anna gasar fad agus pointe fachta an son agus an Council fachta ag bríd McMaw stóla me fuair an Council gan fragra níos hín gramúsan begáinín Lubarnach rialan vantáistin sa ag Lauren McGregor an Sherler fósig McGregor há sí fós amach twal ó dhéthe a ríist eile fósacha Lena Dasoig an Council Buailtice well má bhí pointe éanaid riamhán sin a go tail agus bíchas go bhfuil an chalár páiscá chailúnta Ciarraí well ní éan máideoir a há an locht sin níos mar sin há seo níos fearr ó Ciarraí iad sanna dul ar an bhíhúnsaí pass isteach a Joel Daniel O'Leary há Daniel dainteach an Council Buailte ó ile anna ghéar fad agus an pointe san fachta ag réaltóg na bliana in ag Daniel O'Leary seo chun iad a ríist a dul chuncín le Emma Murray captain Fort Láirge Seach go Eve Power agus Katie Murray inis há sé ag Kellyanne Hogan sin anna iirecht ar fad má hen son Harrison Trastán a ciad pointe ón Imerton son agus Kellyanne Hogan sin anna ruthar pointe ó chéanamhín lena citóig an báta áirithe sa well sin an dara pointe anna bhrá ceann lena Dasóg ceann lena citóig Sífra ó sé seo banna joch scórdait chomáile duine a chu ríist túr ina timppel ach pass chutha I bheras go Anna Galvinice Anna a phríochainte Jonas Bice an Council Buailtice agus son níos fearr ó Ciarraí agus an cá lárpáirce á chailúntacha an Council na dul dró Sífra agus a bhfuil an dartíontacha níl mar bhíon chosint go láidir a ríist agus seo chuin Port Láirge le Karen McGrath inis an pasta go go Katie Murray agus an pass ar Nash go McGrath ríist sin ceann ó ile anna ghéar ar fad agus sin pointe anna bhreáin son agus seo chuoiní May O'Brien agus a chiad Port san Imerton sa hí dul ar ruthar suas féin barc tá sí íala heisteach a fachta ar Nash a ríist ag May O'Brien hí féchant Saul Lena Hash ha I mjór sa bhreisin son agus an Council seolta Harrison Trastán I gceist na déise Buaicphointí idir na fórne a gcónaí gan nach chuan Buaicphointí bháin fachta Ciarraí sa dara le gá cheann fachta ag Port Láirge seo chuin Ciarraí mátá sin pass anna bha isteach a Joe Daniel O'Leary an dartíocht ag Daniel agus acra spás ó sa cóir amach ní léanach an báideo le Buaicphointí agus an dart san dianta agus úmpú do bhaise an bhearna san laidathe go héan Buaicphointí beag suara chamáin agus inis mar sin háclathe a gcuin báide ag Ciarraí agus níos a háchtaí fós beidir a dos na déise mar tá siad fós Buaicphointí a bháin chun na maithasa Ní an scór ag Port Láirge le do sé nómant ach níos a hástaí ná son báide fachta ag Ciarraí agus a bin an buile a bhrisigh críthe na néise an sa
Meg deise bháinile ag Port Láirge an Cluiche a bhuachaint. Ní bheith mar hádóg séitethe ag an réiteoir Conor McCarthy agus críthe nonéise briste. Seagadáin cóhardachas le corathe chréchamórtas sínsir caidan na mún fés a fé cúig. So go bhíon tála níor dú sémar go dtíon denó me dearnach go dtí gur fuair an cool sun. So bhíon tála in bheanach le Port Láirge. Bhíor fantastic an chud is mód an gléthe, so sais gadíocht a bheanach an deire.